Kita mau angkat ini IC CPU Asus tipe X014D ini. Ini kasusnya korslet. Coba kita angkat ya IC CPU-nya. Karena ini udah dideteksi tadi posisi korsletnya, panasnya ini di IC CPU. Oke. Ya, terangkat ya. Nah, coba kita cek dulu korslet ini. Ya, ini kita lihat ini sekarang posisi udah tidak korslet ini. Ya Pak, ini. Ya, ini ke positif ini dia naik ini ya. Terus kita balik ke positif negatif, dia udah nggak naik lagi, berarti dia udah nggak korslet ini. Jadi 100% ini korsletnya ada di IC CPU. Oke. Untuk selanjutnya kita coba cari nih IC CPU-nya ini. Ini serinya, coba saya lihat dulu ini serinya Qualcomm ini, Qualcomm MSM 8212 ini. Kelihatan nggak Pak? Di zoom coba Pak. Ya Pak. Ya? Tetap nggak mempan. Nggak kelihatan Pak ya? Ya. Coba gini Pak, kelihatan nggak Pak? Ini. Iya Pak, kelihatan ya serinya. Ya, serinya ini MSM 8212. Iya. Jadi alhamdulillah korsletnya sudah hilang. Ya, untuk selanjutnya kita mencoba repair dulu ini. Kita repair dulu IC-nya. Kita cetak. Kalau masih korslet juga berarti IC CPU-nya harus diganti. Oke guys, cukup sekian. Untuk selanjutnya kita lanjut nanti di selanjutnya untuk CPU. Oke, terima kasih.